tilim yid-i. Lɣerba tesbeɛd, kan lweḥc fell-i yegguni. Cedhaɣ-ken a leḥbab, cḥal ay ɛeddan lesnin. Ur nemyura, ur nemwajab, ur llint tebratin. Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi fkiɣ-awen-d un sujet yellan vraiment très, très important. On est tous concernés par le sujet-agi, nenna-d amek i nezmer ad nerr tamurt n Lezzayer d tamurt la meilleure en quelque sorte du monde. Donc, ɣriɣ akk les commentaires-nwen, kul yiwen d acu i d-yenna, wa yenna-yak c'est impossible, wa yenna-yak ilaq ad tchanjiḍ ccɛeb, yiwen yenna-yak ilaq ad tchanjiḍ lḥukuma, yiwen yenna-yak ilaq ad tchanjiḍ akka, ad tchanjiḍ akka. Bon, ḥesseɣ-awen-d merra. Zid wen-d-nɛawed ula d, wen-d-fkeɣ, y a pas, ulac quelque chose i yellan impossible. Impossible n'existe pas. Mec ara tdécidim ad truḥem ad txedmem lḥaǧa, ad tewtem par tous les moyens bac ad txedmem, puis qqaren la façon la plus simple, neɣ la plus facile, mais d acu ad yerẓ yiwen aqerruy-is. Ass-agi-ni, d acu d problème n Lezzayer? Aya, fket-iyi-d. Je sais que les réponses ara yi-d-tefkem, elles sont tous fausses. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi d acu d problème n Lezzayer? D acuɣer i neggumma ad ndéveloppi? Acuɣer i neggumma ad nchanji? Acuɣer i tuɛer temɛict di Lezzayer? Aya, fket-iyi-d deg les commentaires, ad nẓer d acu d les commentaires-nwen ara ɣ-d-tefkem. Après ad nuɣal arma d live-agi-nneɣ, ad nẓer ansa d-tekka. Aya, aql-i nettraǧu ad ṭṭalleɣ anida. Ad kkseɣ juste le son i wagi bac ad ẓreɣ d acu i d-tketbem. Azul a Zizi Ṭariq, azul fell-ak, azul fell-am a taǧǧart. Donc alors, d acu i d-tennam dagi? D acu i d problème n Lezzayer ass-agi-ni? Le vrai problème i s teggumma ad tdéveloppi, ad tdéveloppi Lezzayer. Bon, ad tdéveloppi, mi tdéveloppi ara akken i nebɣa. Ad tdéveloppi, asmi ara d-nini tdéveloppi akken nebɣa, asmi ara ḥebsen lɣaci, ur s-qqaren ara ad nruḥ à l'étranger. Nefk un exemple, par exemple, les Marocains. Neɣ les Marocains, aṭas i ssneɣ ad ruḥen ar Fransa, ad ɣren, arma fukken leqraya, ttuɣalen akk ar tmurt-nsen. Acuɣer? Parce que tamurt-nsen, nezmer ad nini tdéveloppi. C'est un exemple. Et donc, avant ad nekcem di le sujet-agi, bɣiɣ ad fkeɣ yiwen wawal en particulier, ad d-nini d amerbuḥ i wid i d-iffɣen merra di lḥebs, les prisonniers politiques i d-iffɣen di lḥebs, ad sen-nini mreḥba yes-wen, ad kecmen ar ixxamen-nsen, wa ad ɛicen d dderya-nsen, wa ad d-ifk Rebbi talwit akked lehna. Donc, tanemmirt i wid merra i yeddan yid-sen depuis des mois. Voilà. Donc, nenna-d le développement d'un pays. Nehḍer-it-id yakan, nxemm-d yakan, nehḍer-d fell-as. Tella yiwet lḥaǧa ass-agi-ni, un Algérien, ur neqqar ara aqbayli, ad d-nini un Algérien. Un Algérien, ḥsab ya Rebbi, am akken yesɛa un conflit d yiman-is yakan. C'est un conflit interne. Ad d-nefk un exemple très simple. Ad nruḥ, ini-ak, Omnes, ini-ak commencer deg la commune-inek, umbeɛd ad nuɣal les communes nniḍen. Malheureusement, ass-agi-ni ur teqqim ara di la commune-nneɣ neɣ di la commune n yiwen nniḍen, ass-agi teqqim deg les communes n Lezzayer merra. Et donc, nenna-d ad nruḥ juste ar la mairie de n'importe quelle commune. Akka, n'importe quelle commune. Ad tafeḍ yiwen ixeddem di l'administration, ad tafeḍ, ad d-nini diri-t, diri-t ixeddem di l'administration, ad truḥeḍ ɣur-s ad s-tiniḍ, awi-d, par exemple, acu ad xedmeɣ lkaɣeḍ-agi, ad k-yini ulac, neɣ uɣal-d, neɣ awi-d les pièces-agi-ni, awi-d wa, d wa, d wa, d wa, ad yettu yiwet. Ad truḥeḍ ad tjemɛeḍ akk lekwaɣeḍ, ad tuɣaleḍ ar ɣur-s, ad s-tiniḍ atan udossier-nni, ad k-yini awa txuṣṣ tagi-nni. Ad s-tiniḍ ur d iyi-d-tenniḍ ara. Ad k-yini xaṭi, nniɣ-ak d kečč i yettun, même ttuɣ nekki, Allah ɣaleb, ruḥ tura rnu-yi-d tinna. Donc, winna i iṭelben adossier-nni, ad tafeḍ ad yefqeɛ, wa ad yettneɛɛil ddin lḥukuma-agi, ddin la mairie-agi, ddin l'administration-agi, et cetera. Donc, anwa i s-tt-ixedmen? I s-tt-ixedmen d lɛebd. Ur tt-texdim ara la société neɣ la communauté, i s-tt-ixedmen d lɛebd. Sauf que ad s-tt-ixdem lɛebd, wa ad inɛel la communauté. Ddin, l'administration n Lezzayer, ddin n Lezzayer, et cetera, alors que d lɛebd i s-tt-ixedmen. Et donc, tagini tura, ma yella nenna-d yiwen n lɛebd ad inɛel Lezzayer kamel, parce que yiwen n lɛebd ixdem-as lḥaǧa deg wayen n diri, et donc, amek i tebɣam les Algériens merra, i wi yexdem lɛebd lḥaǧa, ad tt-nɛelen merra? Ce qui veut dire, seg-in kan ad nɛelleɣ yiwen, azekka netta yi-d-inɛel, et cetera. Ton live s'arrête, neɣ juste c'est pour moi. Wallah, ma ẓriɣ ma yella yessarrêt neɣ xaṭi. Est-ce qu'il s'arrête live-agi neɣ il s'arrête pas? Peut-être c'est la connexion, je ne sais pas, nekk ɣur-i dagini ur iḥebbes ara. Donc, nenna-d ass-agi-ni, c'est ça le problème. Tura, ad d-nefk yiwet n lḥaǧa. Akka, tura akka, ur nettnaɛil ara, ur nessexṣar ara, ur nettcemmit ara deg lɛibad, niɣ quelque chose comme ça. Nekk tura ad d-fkeɣ yiwet. Nniɣ-tt-id acḥal d tikkelt, mačči, tanemmirt-ik a Jugurtha. Donc, la voisine, la connexion imi d problème, mačči d nekkni. Donc, nniɣ-t-id plusieurs fois, bac ad idéveloppi yiwen la société, ilaq ad idéveloppi déjà iman-is. D-nuɣal arma d winna i ixedmen akken di l'administration, même nekki il s'arrête. Ah, d lxalat kan i yettḥebbes. Tanemmirt a Sabrina. Donc, nenna-d ass-agi-ni, lɛebd-nni i ixeddmen di l'administration, ad tafeḍ ad izekkeṛ lɛebd, ur s-d-ixeddem ara lkaɣeḍ-nni, neɣ ad s-yini awi-d adossier, ad ixaṣ lkaɣeḍ. Donc, lɛebd-nni ad inɛel Lezzayer merra. Ddin n lḥukuma, ddin n Lezzayer, ddin n ccɛeb, ddin n la mairie-agi-ni, alors que ixdem-as-tt lɛebd. Umbeɛd lɛebd-nni i izekkren akken winna, ad iruḥ dans une autre administration. Par exemple, ttixdem deg la mairie, ad iruḥ soi-disant à la wilaya, ad iruḥ ad ixdem lkaɣeḍ. Ad yaf yiwen n lɛebd am netta. Ad s-yini awi-d le dossier-agi, awi-d lkaɣeḍ-agi, d lkaɣeḍ-agi, d lkaɣeḍ-agi. Ad iruḥ ad ixdem adossier-is, ad yuɣal ar din, ad s-yini, ah, ixuṣṣ-ik lkaɣeḍ-agi. Yuɣal la même histoire am win i d-iruḥen akken. Sauf que ur iẓerr ara belli netta ixeddem daɣen akkenni, ad iẓer kan belli xeddmen-as akkenni netta. Donc, d acu ara yexdem? Ad ikumaṣ ad yettnaɛil ddin n lḥukuma, ddin n l'administration n Lezzayer, ddin n Lezzayer, akkit, et cetera. Donc, ass-agi, init-iyi-d a wladi, est-ce que d nekkni, est-ce que d nekkni i d problème ur nesɛi ara la mémoire, neɣ akken yettwaxdem? Ma yella akken yettwaxdem, c'est très grave. Ma yella d la mémoire ur nesɛi ara, la mémoire tezmer ad tettwasoigni. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-ni, ad d-nini, ki d-yenna akka Ḥakima Cila, nniɣ-ak il y a un problème. Exactement, di tmurt n Lezzayer, il n'y a qu'un seul problème. Nekk ɣur-i ur semmaɣ ara i les Algériens les Algériens, nekk amek i sen-semmaɣ? Semmaɣ-asen on ne sait jamais. Un peuple iwumi qqaren on ne sait jamais. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer c'est un peuple on ne sait jamais. Ass-agi-ni, ad k-inin ma d agella zzit ɣlay. Ok. Lukan tura ccɛeb merra ur ɣellin ara ɣef zzit-nni, ad tafeḍ yesɛa zzit deg uxxam. Mi as-yini on sait jamais ahat ad ifak zzit, ad ruḥeɣ ad azzleɣ ad d-awiɣ zzit. Donc, wayeḍ as-yini daɣen on sait jamais ad azzleɣ ad d-awiɣ zzit, wayeḍ as-yini on sait jamais ad d-awiɣ zzit. Donc, ad ččaren ixxamen-nsen d zzit, parce que on ne sait jamais ad tili la rupture n zzit. Donc, lbaṭaṭa kif kif, ṭumaṭic kif kif, ifelfel kif kif, et cetera. Ttwaliɣ dagi lɛibad nekki di Fransa, nekki je fais pas partie. Nekki je fais partie, on ne sait jamais. Bac ur d-qqareɣ ara xulfeɣ-ken neɣ quelque chose comme ça. Ttwaliɣ dagini Iṛumyen, ad ikcem ar daxel tḥanut, yaweḍ ar din ad d-irfed taṭumaṭict, tabaṭaṭat, tifelfelt, amarṣu n ufermaǧ, ad ixelleṣ ad d-iffeɣ. Nekni, ad d-nawi 2 kilu n ṭumaṭic, 4 kilu n lbaṭaṭa, 4 iḥebburen n ufermaǧ, ad s-nini, on sait jamais ahat la guerre-agi n l'Ukraine, kullec ad yernu deg ssuma, meqqar ad k-cerqeɣ ciṭuḥ-agi-ni. Donc, d acu i yenɣan tamurt n Lezzayer? Justement, d la phrase-agi, on ne sait jamais. Ass-agi-ni ma terna zzit, wi tt-yernan? Mačči d lḥukuma neɣ d akummerṣu, d ccɛeb. Parce que ccɛeb ad azzlen akk, ad ɣlin akk f zzit-nni. I mi ara iẓer ukummerṣu-nni yesɛa rebɛa, yesɛa, par exemple, 100 tqerɛatin n zzit, n sangu. Sangu. Ad d-azzlen ɣur-s aṭas n medden. Ma yella deg ddehn-is ad tt-izzenz 10000, ad s-yini, oh, tt-izzen fell-i 20000. Umbeɛd win ara tt-yaɣen akkenni, ur iqqar ara d commerçant-nni peut-être i t-yernan. Ur ittarra ara ṭṭlem daɣen f commerçant, parce que commerçant daɣen-nni, ma iruḥ daɣen-nni ad d-yawi en gros, zik-nni yettawi-d, par exemple, 100 tqerɛatin n zzit, tikkelt-agi ad iruḥ ad d-yawi 1000, win ad s-yini, ah, les commerçants, commandez-d aṭas, aju ad as-rnuɣ. Et ainsi de suite. Et donc, ccɛeb-nni iruḥen akken ad d-yaɣ taqerɛunt n zzit, yeswa 10000, ixelleṣ-itt 20000. Amek ara s-yini? Ddin n lḥukuma, ddin n Lezzayer, ddin n ccɛeb, ddin n wagi, ddin n wagi. Donc, ur ẓrin ara belli d nutni i d-ixelqen la rupture de stock. D nutni i yessaɣlayen ssuma. Qqareɣ-awen-d dagi di l'Europe, par exemple, d ayen i yuḥwaǧ yiwen ara d-yaɣ. Nekkni, l'avantage i nesɛa deg tmurt, nesɛa lewseɛ i ustoki. Donc, truḥeḍ tura dans n'importe quel axxam, ad tafeḍ yestoki lbaṭaṭa, yestoki ṭabaṭic, yestoki zzit, yestoki wahraḥ, yestoki kullec zdaxel. Ass-n d acu ara, on ne sait jamais. Tfehmit? Donc, c'est un peuple iwumi qqaren un peuple on ne sait jamais. Ini-ak ça va pas, i lxalat kan ihi MDR. La mazal cwiṭ ɣer ddin Musa. Ça va pas, i lxalat kan ihi MDR. Dommage, bon sujet, mais ça va pas la connexion. Ah, d'accord, a Musa, d'accord, fehmeɣ-k-id. Donc, d lxalat kan i ça va pas la connexion. Donc, nenna-d ass-agi-nni, tamurt n Lezzayer, amek i tezmer ad tili le meilleur pays du monde? Tezmer ad tili le meilleur pays du monde. S yis-k, s yis-i, s wayeḍ, s wayeḍ, s wayeḍ, s wayeḍ. Kri d-ffɣen deg lḥirak. Ffɣen-d, c'est des millions i d-iffɣen ar berra, ad d-ffɣen ar berra, bac ad revendiquer ayen i bɣan ad revendiquer. Imagine les millions-nni i d-iffɣen akken msefhamen f yiwet l'idée. Msefhamen f yiwet l'idée, ffɣen-d c'est des millions. Akka, ffɣen-d ar berra. Acuɣer les millions-nni i d-iffɣen akken ar berra, acuɣer ur ttemsefhamen ara belli chacun ad irespecti lǧar-is, neɣ ad irespecti le collègue de travail-ines, neɣ ad irespecti tameṭṭut-is, neɣ argaz-is, neɣ mmi-s, neɣ arraw-is? Imagine les millions de personnes i d-iffɣen akkenni ad ttemrespektiyen buy gar-asen. Lezzayer ur tettwenniɛ ara. Imagine lɛebd i yellan di l'administration. Igliwen. Winna sin yeɛǧib ar teqrut-is wihan kan, kan, as-kkseɣ lkaɣeḍ-agi bac ad t-ssizzreɣ. Winna ad yexdem lmeǧhud-is. D acu? Dagi, par exemple, di l'Europe, truḥeḍ dans n'importe quelle administration, ad sen-tiniḍ ḥwaǧeɣ adossier, ad xedmeɣ un dossier tel. Ad ixdem akka, ad k-d-yefk tawriqt. Ad k-yini ha-tt-ah, awi-d merra ayen i yellan deg la liste-agi. Donc, mi ara tleḥqeḍ axxam, ad tjemɛeḍ merra ayen i yellan deg la liste-nni, ad d-tawḍeḍ, ad s-tiniḍ, ha-t-ah udossier, ha-tt-ah la liste. Ad iṭṭil adossier, ad iṭṭil la liste, ad k-yini, merci beaucoup, l'affaire tefra. Sauf que nekkni deg tmurt, je ne sais pas comment ça se passe, peut-être ahat ad d-iniɣ n'importe quoi, donc ad d-iniɣ, ad s-yini, awi-d lkaɣeḍ-agi, d lkaɣeḍ-agi, d lkaɣeḍ-agi. Je ne sais pas, je dis akka. Ah, Tariq, je te dis une chose, si t'es au courant, لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Qqar Rebbi ma fehmeɣ, تعرف. Il faut que le changement commence d'abord par chacun. Ah, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, a Sabrina, ṣaḥḥit, merci beaucoup. Il faut que le changement commence par nous-mêmes avant ad demander. Parce que d acu i neqqar? Neqqar ad rewleɣ deg tmurt-agi parce que yiwen ma yettemsefham d wayeḍ. Sauf que, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Fransa zik, elle était magnifique. Cfiɣ-as-d asmi d-kecmeɣ, le premier mois i d-kecmeɣ ɣer Fransa. Ur sɛiɣ ara iṣurdiyen. Enfin, nesɛa, mais mačči aṭas. Donc, walaɣ ḥerrqen amiṭru, ḥerqeɣ amiṭru. Ḥeqq Rebbi ur wen-d-skaddbeɣ. Xedmeɣ akka, ṣṣutiɣ, iẓer-iyi-d l'agent n RATP, yenna-k, monsieur, venez, yenna-k, pourquoi vous avez sauté? Nniɣ-as, ur sɛiɣ ara tiki. Yenna-k, tu me fais signe, je t'ouvre la porte, ad k-ldiɣ tawwurt, kcem-d, mi tṣuṭi ara. Yenna-d acuɣer, yenna-d ma tṣuṭiḍ, yenna-d lɛibad nniḍen akka i d-walin, ad ṣuṭin daɛni ula d keččini. Ula d nutni daɣen ad ṣuṭin daɣen akkenni. Yenna-k kečč ad sen-d-ildin abrid. Après, xedmeɣ akka, yenna-k tesɛiḍ iṣurdiyen, sɛeddaḍ neɣ ulac, nniɣ-as ur sɛiɣ ara. Yenna-k bon, yenna-k akka d asawen ur s-ttɛawad ara, d'accord? Yenna-k ruḥ ad truḥeḍ. Isemmeḥ-iyi, ruḥeɣ. Yewweḍ-d, wwḍen-d, newweḍ-d, nekkni, qqareɣ ara wwḍen-d wiyaḍ, ur nettarra ara la faute f wiyaḍ. Wwḍen-d, newweḍ-d nekkni s la génération i yeqqaren ddin n tmurt-agi, ddin n lɛibad-agi akk, et cetera. Sauf que newweḍ-d ar dagi, ar l'Europe, newwi-d la mentalité-nni-nneɣ n dihinna. Donc, newweḍ-d ar dagi, on l'impose. On impose notre mentalité. Ass-agi-nni, tesɛiḍ la carte intégrale, carte n transport. Ad tt-tettuḍ deg uxxam. Yezmer ad iṭapi, parce que sɛan les appareils akken, les tablettes, ils sont connectés. Yezmer ad iṭal ad yaf belli tesɛiḍ ltiki. Ur iṭali ara, tesɛiḍ ara tiki, txelleṣ 60 euros. Tfehmem-iyi-d? Et donc, amek i tchange Fransa? Comment se fait-il qu'elle a changé? Zik-nni, ulac aṭas les étrangers i yellan Fransa, malgré llan, mais lejdud-nneɣ asmi d-wwḍen, imawlan-nneɣ asmi d-wwḍen ar deg l'Europe, ils se sont intégrés. Aya, teqqareḍ ara ils sont intégrés, ččen ccrab akked et tout. Non, ils sont intégrés, ils sont tranquilles. Ils sont tranquilles, ad xedmen, leɛca ad myagren deg lbeɛḍ lqahwi, wa d idummen, wa d iqemmar, wa d yeswa ccrab, wa d yeswa lqahwa, wa d yeswa ttay, ḥekkun akkit, et cetera. Tewweḍ-d la génération i iḥercen mliḥ mliḥ, ayen merra ur bɣin ara di tmurt-nneɣ, wwin-t-id ar Fransa, ils l'ont installé dagi. Donc, nebɣa ad nruḥ ar l'Europe, parce que l'Europe, c'est un pays de liberté, d'égalité, fraternité, sauf que mecki ara d-naweḍ, nessexṣer-as ciṭuḥ leḥsab, parce que on impose. Ad iḥḍer lweqt anida ad nuɣal, je dis bien, je dis bien, lukan ṣṣḥab tmurt, par exemple, merra ad s-inin, on va changer nos mentalités, ad nqader lǧiran-nneɣ, ad nqader imawlan-nneɣ, ad nqader lɛibad ur nessin ara, même pas. Ad d-ɣli lmuqadra, kul yiwen ixeddem lxedma-s akken tella, ulac lpistoni, ulac rien du tout. Ad uɣalen lɣaci, ad uɣalen wid i yettɛicen di l'étranger, ad uɣalen ad ttazzalen ar tmurt bac ad ɛicen di tmurt. Ad d-fkeɣ un exemple très simple. Très, très simple. Iɣra-yi-d yiwen tikkelt iɛeddan. Yenna-d: "Ṭariq, walaɣ txeddmeḍ les annonces sur Facebook-inek et tout ça." Yenna-d: "Ma zemreɣ ad k-d-xedmeɣ yiwet l'annonce?" Nniɣ-as: "Y a pas de problème." Nniɣ-as: "Awi-d," yenna-d: "Xdem-itt-id kan, ad tt-id-postiɣ, y a pas de problème." D acu-t? Yuɣ axxam di la Tunisie. Iruḥ ar Tunes, yuɣ axxam. Et pourtant, c'est un Algérien. Ur yuɣ ara di Lezzayer, mais yuɣ di la Tunisie. Acuɣer un Algérien, au lieu ad yaɣ axxam di Lezzayer, yuɣ di la Tunisie, di Tunes? C'est une question. Acuɣer nezmer ad d-nini belli Tunes tdéveloppi xir Lezzayer? Nezmer ad d-nini les Tunisiens, ils sont mieux que les Algériens? Nezmer ad d-nini belli fehmen xir les Algériens? Nezmer ad d-nini les Tunisiens ɣran xir les Algériens? Nezmer ad d-nini belli nutni ẓran l'avenir xir les Algériens? Non, c'est pas possible. Mais comment se fait-il que lɛebd ad iruḥ ad yaɣ di la Tunisie, alors que laṣel-is d azdayri? Donc, on fuit pas l'Algérie. Mačči d argel i nreggel f Lezzayer. Ilaq ad nili nger tagi iqerray-nneɣ. Ur nreggel ara f Lezzayer. Nreggel f lɛibad i yettɛicen di Lezzayer. Lɛibad-nni d-nnan akkenni, qqaren-asen un peuple on ne sait jamais. Donc, ass-agi-nni, kra la pénurie, s kra n lixṣaṣ i yellan di tmurt, yekka-d deg la phrase on ne sait jamais. Fkiɣ-awen-d un exemple tikkelt iɛeddan di yiwet la société anida yiwen yebɣa ad yexdem une mutuelle deg lewzin. Ur d-nniɣ ula di la mutuelle, c'est la plus belle chose i yezmer ad yexdem yiwen di Lezzayer. Mais malheureusement ulac. Acuɣer? Parce que llan kra n lɛibad, on ne sait jamais, uqbel ad d-ilal le projet la mutuelle, nɣan-t. Nɣan-t. On ne sait jamais. Iruḥ ad ixdem la mutuelle, yekker-d umɛellem-nni, yessawel-d, yenna-as: "C'est pas un peuple i wara txedmeḍ une mutuelle." La mutuelle d acu-tt, wid ur k-ssinen ara? La mutuelle, tesma la sécurité sociale ad k-d-rembourser, la mutuelle, ayen ur k-tettrembourser la sécurité sociale, ad tt-id-rembourser la mutuelle. D acu? Ad tettxelliṣeḍ ciṭuḥ chaque mois. Tesma d ayen ara tettxelliṣeḍ akken. idrus ulamma les soins ara txedmeḍ. Donc, lukan lɛebd yenna-yas, sɛiɣ la mutuelle, melmi helkeɣ kan ad ruḥeɣ, la mutuelle-nni ad teqqim di l'entreprise. Sauf que win ay ixedmen la mutuelle-nni, ccher-nni, ccher wis sin yekuli. Acuɣer? Parce que llan waḥid 300 ixeddamen, cotisin à peu près waḥid 200 alef i ccher, neɣ je ne sais pas quoi, ruḥen xedmen des soins 4 imelyan, 10 imelyan i yiwen. Donc, iruḥ-d wergaz bac ad sen-idéveloppi le domaine de la santé, des remboursements, tout ce qui est médical. Nɣan le projet-nni, parce que acuɣer? Parce que on ne sait jamais. On sait jamais, tura nekk xellṣeɣ 200 alef, yezmer lḥal azekka ad iruḥ. On sait jamais, tura nekk ad xellṣeɣ 200 alef, yiwen nniḍen ad iruḥ ad iprofiti, ad ixdem rradiyat s 10 imelyan, ça veut dire ce soir diniw. Donc on ne sait jamais, xellṣeɣ kan, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ula d nekki ayennat. Inek, samḥ-iyi, les Algériens de France sont plus mauvais que ceux d'Algérie sur tous les plans, sauf qu'on se prend pour des dieux. Rose Nour. Je suis d'accord yid-m, ma yella tesɛiḍ une idée belli les Algériens de France diri-ten kter n wid i yellan di tmurt, je suis d'accord yid-m. Nniɣ-t-id yakan. D acu? Mačči merra, llan kra diri-ten, llan kra xaṭi. Acu i d-nniɣ nekki mezgli a Rose Nour? Nniɣ-am belli wid i d-ittruḥun di tmurt kerhen tamurt parce que tella rrecwa, parce que yella lexdeɛ, parce que kra n wayen n diri yella deg tmurt. Mi ad d-yaweḍ ɣer Fransa neɣ ɣer l'Europe, ad tafeḍ la mentalité-nni, au lieu ad tt-yeǧǧ di tmurt, ad tt-id-yawi ar dagini. Donc, ass-agini, ad d-fkeɣ juste un petit exemple très simple. Anida les associations culturelles dagi di Fransa, c'est des associations financières. Ur ẓriɣ ara nekkini à partir de quel moment i xedmen, amek i s-qqaren, la promotion de la culture-nneɣ, mais ttwaliɣ plus idrimen que la promotion de la culture. Ad ḍekkreɣ Dda Ɛmer deg lxir, Ɛmer Aḍeggal, l'ex Aḍeggal, cfiɣ-d yiwet tikkelt, fqeɛeɣ akken i qqareɣ-as, Leqbayel ki yeṭṭfen akka les associations-yagini, d yir lɛibad akk et tout. Iṭṭalay-d, iṭṭalay-d, iṭṭalay-d. Ini tfukeḍ lehdur, neɣ tfukeḍ. Ayen yak ssken-iyi-d, ayen yak ssken-iyi-d yiwen i d-ilulen dagi yexdem l'association yettazzal f idrimen. Yaṭṭalleɣ, sɛeddaɣ-d akk les associations mi yellan merra s zdaxel, merra ttafeɣ merra d wid i d-iruḥen deg tmurt, i ixedmen des associations, i yekkaten f iṣurdiyen. Ayen yak tu vois, ayen yak twalaḍ theddreḍ kan, twalaḍ theddreḍ kan. Donc, d acu i d-nenna? Deg tmurt yella ccer. Ccer, ça veut dire il n'y a rien. D acuɣer il n'y a rien? Parce que yenɣa-yaɣ le monnaie umi qqaren on ne sait jamais. Ad d-fkeɣ un exemple très simple. Atan yella yiwen dagi yettnezzay-d umi qqaren Karim Amɣar. D awzellig-nneɣ. Aql atan yettɛic dagi di Fransa. Yezmer ad iruḥ ad ixdem, yerna ixeddem, ixeddem. D acu i yexdem? Iruḥ iṭṭef tibḥirt, iruḥ itteẓẓu ṭumaṭic, ifelfel, akk et tout. C'est un plaisir. Wagini qqaren-as il a importé une culture. Ça veut dire yella di tmurt ixeddem tafellaḥt, ilḥeq-d ar dagi ixeddem tiṭumaṭicin, tifelflin, tout ça. Yezmer lweqt-nni i yesɛedda kan deg tebḥirin ad iruḥ ad ixeddem je ne sais pas quoi, mais il préfère ad iɛic daxel tebḥirt-is, ad iẓẓu tifelflin-is et tout ça, ulamma di ccɣel d la mentalité i d-nettawi di tmurt. D tikki nekki, même nekki wwiɣ-d la mentalité n tmurt. Tfehmem-iyi-d, même nekki wwiɣ-tt-id. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura ula d, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, ass-agini, bac ad idéveloppi yiwen tamurt n Lezzayer, nezmer ad tt-ndéveloppi du jour au lendemain. Sauf que malheureusement, malheureusement, ur nezmir ad tt-ndéveloppi. Acuɣer? Parce que yenɣa-yaɣ, tenɣa-yaɣ yiwet la phrase. On ne sait jamais. Ma ters-d lḥaǧa, zemren ad tt-ǧǧen lɣaci. Xaṭer d acu? C'est la demande. La demande. Lɛebd ara d-idemandin, d win i izemren ad issali ssuma i lḥaǧa ur nesɛi ara lqima. Iqqar-as Meɛṭub, waqila t-iṛḥem Ṛebbi, iqqar-as Meɛṭub, nis ad tili lḥaǧa rxisen, ṭerrifen akk, yis akk medden, mi qerbeɣ ɣur-sen, nekki taɣrit, neɣ amek i k-ṭelɛeɣ, ma cfiɣ. L'essentiel, c'est que lḥaǧa ma yella tefkiḍ-as lqima i sselɛa-nni, sselɛa-nni ad tali. Ma d aglas-agi yers-d zzit ar tḥanut, yiwen ur iruḥ ad d-yaɣ, neɣ kul yiwen ad d-yaɣ taqerɛunt, et puis kulci ifuk, c'est bon. Ala, ad tafeḍ lɣaci, ad tafeḍ merra ad mmɣen, merra ad ttnaɣen bac ad awin zzit-nni. Init-iyi-d amek akummerṣu-nni ur s-issalay ara. Init-iyi-d amek le distributeur-nni ur s-issalay ara i ssuma. Donc wagi tura nenna-d juste d zzit. Tura n'en parlons pas deg wayen nniḍen. Di kullec. Di kullec akka. Donc nenna-d txuṣṣ-aɣ leqnaɛa. Au même temps daɣen-nni, ilaq, il faut absolument, bac ad tekker tmurt, il y a une seule chose, c'est le respect mutuel. Nekk cfiɣ asmi nruḥ, asmi nella d imecṭaḥ, nruḥ nesɛedda une colonie de vacances, Bni Ksila, deg la Rabeḥ Buni, akk, et cetera. Nruḥ ar Bni Ksila, nelḥeq ar dinna, iwet-aɣ ubeḥri akk, ḥik tlata neɣ rebɛa yid-neɣ. Wwin-aɣ les urgences, dinna le Petit Paradis. Dinna yiwen l'hôpital akken de la polyclinique et tout ça. Yaḥeq Rebbi a wladi. Ẓriɣ dinna, dans les, chez les années tura. Dans les années 90. Ar ass-agi-nni, aql-aɣ en 2022, ar ass-agi ur ttuɣ ara l'amabilité, l'hospitalité, l'humanisme n ṭṭebba d les infirmiers i yellan dinna deg Tizi Wezzu, le Petit Paradis. Newweḍ ar din, qqimen yis-neɣ, d acu i ken-id-iwwin, y a pas de problème, ɛeddi qqimet, wwin-aɣ-d, seqsan-d akkit, ṭṭalen d acu ɣ-yuɣen, fkan-aɣ ddwa, et cetera. Ça m'a changé. Deg kra les cliniques neɣ les hôpitaux, anda ara tawḍeḍ, ad k-d-heddren s ccnafa. Ça m'a changé. Donc, imaginons un instant, merra les services i yellan merra di Lezzayer, ad ilin merra am le service-agi-nni n dinna le Petit Paradis, ça, on dit, Lezzayer tdéveloppi. Tayi tdéveloppi. Lukan chaque lɛebd, par exemple, i yellan iẓer lkaɣeḍ deg lqaɛa neɣ kra ad ixdem akka, ad t-id-irfed, ad t-iḍegger ɣer la poubelle. Chaque personne, ad t-iḍegger ɣer la poubelle. Chaque lɛebd ad d-iṣub, ad initwayi deg uxxam-is, ad initwayi les escaliers, ad initwayi berra-nni. Dayen, c'est bon. Donc après, le commerce, il va se développer, et ainsi de suite. La sécurité est un vaste domaine qui a besoin de cadres supérieurs, de consultants. Oui, a Souhil Habib. C'est nous. Les consultants, c'est nous. Tfehmeḍ-iyi-d, les cadres supérieurs, c'est nous. C'est les Algériens. Tfehmeḍ-iyi-d? Xaṭer tura nekkini ma yella chaque fois d-hedreɣ, qqareɣ les Kabyles, les Kabyles. Non. C'est les Algériens. Donc, il y a des cadres supérieurs d'Algériens, il y a des consultants algériens. Donc, le domaine de la sécurité sociale, nenna-d, amɛellem-nni, iruḥ ad ixdem la mutuelle. Et la mutuelle, dagi di Fransa, win ur yesɛin ara les mutuelles, teẓram le nombre de dépassements d'honoraires, des fois, acu ma qqaren dépassement d'honoraires. Ça veut dire, truḥeḍ ad tekkseḍ, par exemple, tuɣmest teswa, par exemple, 50 euros. Ad k-id-rembourser la sécurité sociale, par exemple, 70 euros. Les 30%, 30 euros par exemple, je sais pas moi, id-rembourser 70, sur 70%, les 30%, nekkni ad ten-rnun deg lǧib-nneɣ. La mutuelle, au lieu de rnuɣ deg lǧib-iw, la mutuelle i ten-ternun. Les dépassements d'honoraires, des fois, truḥeḍ ad txedmeḍ, par exemple, une couronne, i txeddem 300 euros, akken txeddem 300 euros. Donc, la sécurité sociale, acḥal i tettremboursi? Tettremboursi-d waqila 80 euros sur 300 euros. La mutuelle ad remboursi ayen yeqqimen, les 270 neɣ les 220 euros, d la mutuelle ara ten-id-iremboursin. Ça veut dire la mutuelle d lɛali-tt mliḥ mliḥ. Donc, ass-agi-nni, est-ce que tella la mutuelle di tmurt? Yezmer lḥal peut-être ahat les sociétés étrangères i ixeddmen di tmurt llant. Mais nekkni, di la mairie, par exemple, tezmer ad tili la mutuelle. Deg l'entreprise communale, tezmer ad tili la mutuelle. Dans les écoles, tezmer ad tili une mutuelle. Mais d cceɛb, d cceɛb, chacun ad d-ifk ṛṛay-is, u ad d-yini d acu i yellan deg wayen yelhan, wiyaḍ ma lhan ad t-tebɛen, ma diri-tt ad d-afen une autre idée. Mais nekkni xaṭi. Nekkni, ad tafeḍ, toujours neṭṭalay d acu i xeddmen wiyaḍ, mais ur neẓri ara belli ayen i xeddmen wiyaḍ nxeddem-it daɣen nekkni. Tfehmem-iyi-d? C'est ça le problème. Donc voilà, a wladi, donc, j'ai fait le tour. Donc, ad wen-d-ɛawdeɣ juste une dernière chose. Ass-agi-nni, ma yella tamurt tebɣa ad tdéveloppi, ad tuɣal le meilleur pays du monde, tezmer, il suffit d'une seule chose. Ad nchanji nekkni. Nekkni, ma deg la nchanji, Tura ḥeqq Rebbi, wen-d-iniɣ ula d ḥeqq Rebbi. Aql-aɣ dagi di Fransa. Ḥeqq Rebbi ar tuɣal, zemreɣ ad d-iniɣ des fois, ar kter tmurt. Ḥeqq Rebbi ula d ar kter tmurt. Wellah, ad truḥeḍ dans des administrations, anida ara s-iniɣ bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa-agi, bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa-agi, d acu ara k-d-xedmen, ad k-d-fken, ad k-d-inin hata, hata. Ad k-d-fkeɣ yiwet, ad k-d-fkeɣ un exemple très simple. La sécurité sociale. La sécurité sociale, deg wasmi d-leḥqen les Ukrainiens ar dagi ar Fransa. Leḥqen-d, c'est des milliers. Zik-nni la sécurité sociale, ad truḥeḍ ad txedmeḍ la chaîne ṣṣbeḥ. Non, même sur internet. Ad sen-tketbeḍ un message, ad sen-tiniḍ atan i yellan, ad k-d-répondin, bla ma tdéplaciḍ ar din. Tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ lḥaǧa, ad d-tawiḍ un dossier, sers-asen deg la boîte aux lettres, neɣ ceyyeɛ-asen-t par mail, ad xedmen akka tritin, au bout d'une semaine, ad k-d-fken la réponse. Zik-nni ad truḥeḍ, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ rebɛaḍ dinna deg lguichet neɣ kra, ad truḥeḍ ad txedmeḍ la chaîne, ad tkecmeḍ ar daxel, ad truḥeḍ ad ten-id-teẓreḍ, ad k-d-réglen la problème-ik, neɣ ma yella kra i ixuṣṣen, kullec ifuk. Tura bac ad teṭṭfeḍ rendez-vous, ilaq-ak ccher. Ass-agi-nni ad tceyyɛeḍ adossier, ad tceyyɛeḍ, ad t-terreḍ deg la boîte aux lettres, ad trajuḍ 20 yum, ad sen-tiniḍ, est-ce que teṭṭfem-d adossier-nni, akken ur d-neṭṭif ara. Et pourtant, tgerḍ dans la boîte aux lettres. Donc, ilaq ad truḥeḍ ad tawiḍ adossier-nni s wadda. Il y a des fois daɣen anida ad k-d-ceyyɛen yiwen n lmail, ad k-inin adossier-inek atan c'est bon, ad yettwatraité par exemple à telle date. Azekka-nni ad k-d-ceyyɛen un autre mail, ad k-inin, ah, adossier-inek ixuṣṣ lkaɣeḍ-agi-nni, ixuṣṣ lkaɣeḍ-agi-nni. Ruḥ tura anwa ara tamneḍ, est-ce que d win i k-inin adossier dayen il est complet, neɣ d win ara k-inin ixuṣṣ lkaɣeḍ-agi, ixuṣṣ lkaɣeḍ-agi-nni. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ce qui veut dire, au fait, amek i s-qqaren, tuɛer ddunit un petit peu partout. Sauf que ass-agi-nni di l'Ukraine, c'est des milliers i d-ikecmen ar dagi ar Fransa, kulci, kulci ça va pas. Les administrations merra, ils sont complètement hors service. Surtout la sécurité sociale. Lɛebd i yesɛan un accident de travail, par exemple, ilaq ad isoigni. Eh ben, meskin ur yezmir ara ad isoigni parce que tlaq-as la feuille de soins. La feuille de soins, s tinna i s ara iruḥ ad iprésenti ɣer l'infirmerie, neɣ ɣer sbiṭar, neɣ la radio, neɣ kra. Donc, il est pris en charge par la sécurité sociale, neɣ l'employeur. Sauf que ass-agi-nni, ad txedmeḍ l'accident de travail, par exemple, le mois d'août, septembre, octobre, novembre, mazal le dossier d'accident de travail n'est pas traité. Donc, est-ce que l'accident de travail-inek, est-ce que d kečč ara yezwaren iṣurdiyen tettwawteḍ, neɣ txedmeḍ l'accident, neɣ teɣliḍ, neɣ je ne sais pas quoi, donc d keččini ad tettazzaleḍ f lekwaɣeḍ, ad truḥeḍ ar ṭṭbib, ad txellṣeḍ, alors que ur k-terri ara tmara ad truḥeḍ ad txellṣeḍ, ad truḥeḍ ar ufirmli, ad txellṣeḍ, ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ ṛṛadyu, ad txellṣeḍ. Et umbeɛd, la sécurité sociale, au bout de 2 mois, 3 mois, ad k-inin, atan neqbel-ak-d l'accident de travail-nni, par exemple. Sauf que l'accident de travail-nni, nekkini bɣiɣ-t avant, mačči tura, dayen soigniɣ. Xedmeɣ-d akk ṛṛadyu, wa yi-t-id-irumbursin tura. Ad k-inin, fkiɣ-d les factures ad k-d-nrumbursi. Donc, ad sen-tefkeḍ les factures dans le cadre de l'accident de travail-inek, parce que c'est pris en charge à 100%, sauf que, melmi ad k-d-rumbursin, ad k-d-rumbursin dans 3 mois, 4 mois, ḥaca ma tettuḍ-ten. Ad tettuḍ iṣurdiyen-ik, ad tettuḍ acḥal ara k-d-rumbursin, ad tettuḍ kullec. Donc, la sécurité sociale i yellan la plus importante deg Fransa, tuɣal ur nezmir ara même pas ad tt-njiri. Acuɣer? Parce que ils sont débordés. À partir du moment ideg lɛebd il est débordé, il fait n'importe quoi. Et quand il fait n'importe quoi, mačči d netta ara ixellṣen, ara ixellṣen d wayeḍ. Umbeɛd wayeḍ-nni ad yuɣal ad yettnaɛel ddin n Fransa, ddin n la sécurité sociale, ddin iṛumyen, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, nenna-d a wladi, akken i d-ffɣen les hirakistes, c'est des millions, bac ad ruḥen ad manifestin. Ass-agi-nni zemmer ad d-nini tura les Algériens merra ad d-ffɣen, wa s-inin ass-agi ad tchanji tmurt, mais c'est une utopie. Cfiɣ ara mi d-yenna tura c'est une utopie, yesɛa lḥeqq. Mais yuɛer, yuɛer bac ad nruḥ ad nerfed tamurt, par exemple, anida ur neẓri ara amek ara tt-id-nerfed. Mais à partir du moment anida neẓra, yuɛer la mise en pratique. Axaṭer ass-agi-nni, wid i d-yettnezzihen. Va ẓer acḥal i yepartajin, juste par curiosité, ẓer acḥal i yepartajin. Acu ad kkseɣ wagi? Atulikum mazal ɛad d-tkaram, ad yili waḥed tlata neɣ rebɛa ipartajin. Acu ad awen-d-iniɣ? Ḥaqqa, même que la connexion dayen ɣur-i dayen ça va pas. Wala ḥaca rebɛa les partages. Tu vois? Donc, tagini daɣen, ça fait partie daɣen du développement de la communauté. Anida, par exemple, tuqa ara, hein, que je m'en fous, hein, qui, melmi testufam, ad wen-d-xedmeɣ live, ad wen-d-fkeɣ tamusni, ad wen-d-fkeɣ les idées-inu. Après, kunwi ma tebɣam tpartajim, tpartajim, ma tebɣim ara, après, kili win iɛǧeb, fehmit. Donc, nekkni, anda ara teẓreḍ un peuple, anida ad ipartaji, par exemple, ccḍeḥ, neɣ ad ipartaji lɛibad i yettminɛalen, i yettemsexsaren deg lhedra, ad partajen, c'est des milliards i partajen, alors que ad twaliḍ lɛebd ara d-ifken une bonne idée, par exemple, neɣ ad d-ifk lɛeqliya-s neɣ kra, ad tafeḍ ad partajen rebɛa medden. Rebɛa medden-nni, nezmer ad nini, c'est les seuls qui sont conscients de l'importance n le sujet. Tfehmem-iyi-d? Donc, voilà. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, le développement, mačči d l'État weḥd-s ara yedéveloppin. Kima d-heddreɣ ɣef l'État, d-heddreɣ ara ɣef lɛibad i iḥekmen l'État, heddreɣ ɣef l'État en lui-même, le pays lui-même. Mačči d tamurt-nni anda llant akk tzemrin, idɣaɣen akk, lqaɛa, idurar, aman akk, tout. Mačči d wagi ara yedéveloppin tamurt, d cceɛb ara yedéveloppin tamurt. Ass-agi-nni, ma yella tmeḥqranit deg tmurt, tella tmeḥqranit même deg yexxamen-nneɣ. Tella tmeḥqranit même gar waytmaten. Tella tmeḥqranit, ma neqqar la justice deg tmurt, ulac. Ulac même la justice daxel deg yexxamen-nneɣ. Yiwen ad tafeḍ yečča gma-s, yiwen ad tafeḍ yečča baba-s, baba-s yečča mmi-s, mmi-s iwet yelli-s, et cetera. Tigi merra. Je pense, Tariq, c'est la faute de la libération de l'Algérie. Nous croyons ensuite que cette libération, nous allons plus travailler. C'est l'État qui doit faire vivre tout, tout gratuit. L'État non plus expliquer tout ça. Awal i d-tenniḍ, a Brahim Mecqun, c'est une bonne idée. Mais Fransa, asmi i tewwi l'indépendance, l'Allemagne, ils ont pensé à une seule chose, juste le développement du pays. Tfehmem-iyi-d? Donc, cceɛb ɛeddan-d par une guerre un peu difficile. Nekkni di Lezzayer, ça fait des années i nettɛic di la guerre. Mais c'est pas une guerre civile, mais c'est une guerre économique. Voilà. Et la guerre économique, normalement, on devait apprendre. On devait apprendre beaucoup de choses de la guerre économique. Mais nekkni, on n'apprend rien. On ne sait jamais. Tout dépend de ce que tu racontes pour protéger. Tout dépend de ce que tu racontes pour protéger. La ma fehmeɣ mazal caf ad d-iniɣ amicwan ass-a. Donc, nenna-d, mec ad ixdem yiwen une erreur, normalement ad tt-idéveloppi. Mais la prochaine fois, ur s-yettɛawad ara i l'erreur-nni i yexdem akkenni. Sauf nekkni, ça fait des années et des années, nettɛawad-as i l'erreur-nni. Nettɛawad-as, nettɛawad. Melmi ara d-nfiq belli le mot-agi, on ne sait jamais, d wagini i ɣ-d-yewwin lmaḍerra tameqqrant. Et donc, ass-agini, on n'est pas des Algériens, on est un peuple, on ne sait jamais. Et donc, à partir du moment anida neqqar-as toujours, on ne sait jamais, à partir de là, ur nezmir ad nerfed iman-nneɣ. Donc, ass-agini, nezmer ad nɛiwed tous les pays du monde. Ad nekcem dans tous les pays du monde. Mais ma ur nchange ara la mentalité-nneɣ, à quoi ça sert d'intégrer un pays développé à partir du moment où nous-mêmes, on ne l'est pas ? À partir du moment où on ne cherche pas à se développer, on impose nos idées, on impose notre caractère, on impose notre mode de vie. Ça, c'est un problème. Ay aṭra 15 i yi-d-ittnezzihen, ay aṭra partagez, ad nwali amek ara tpartajim. Neɣ ma ulac la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-ceḍḥeɣ, peut-être ahat ad ɣ-tpartajim. Bon, ula d donc, nenna-d le développement d'un pays, donc, et c'est d cceɛb. D cceɛb i d ṣṣeḥ akk, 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 d ṣṣeḥ akk, d cceɛb. La mairie i ixeddmen s zdaxel d cceɛb, la wilaya d cceɛb, imarciyen d cceɛb, la bourse d cceɛb, l'assurance d cceɛb, la justice d cceɛb, merra, Lezzayer merra, wi yellan deg lḥukm d cceɛb. Ass-agini wi ixeddmen deg tewwurt yesɛa un pouvoir, ma yebɣa ad k-yeǧǧ ad tkecmeḍ, ad tkecmeḍ, neɣ ma ulac ur tkeččmeḍ ara. Donc, d cceɛb. Ass-agini, bon, neɛya deg wayen i d-nehder, ẓra ma yerna-d yiwen ipartaji daxel yiwet le partage, neɣ ma ulac, Bon, je suis juste à quatre partages. Awd-inɣ ihi, tanemmirt-nwen et à la prochaine. Saḥitu. Acu d wagi? Inik tuɣalin ar laṣel, ad nẓer d acu-yaɣ i wakken neddu ɣer zdat. Lbaz ilelli, nniɣ-ak-t-id yakan. Nniɣ-ak-d, ça fait des années et des années i nxeddem des erreurs. Normalement, imi ara nxeddem l'erreur, normalement, ur s-nettɛawad ara i l'erreur-nni. Nekkni mazal nettɛawad-as ariḍa, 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 ariḍa. Ass-agi-nni, on s'occupe de beaucoup de choses. Peut-être ahat i yesɛan une grande importance. Atan même, soi-disant neqqar belli nebɣa ad nili nekkni weḥd-nneɣ. Akka. Je suis d'accord. Mais amek ara tiliḍ weḥd-k, puis tu fais partie d'un mouvement ur yebɣin ara ad ichanger. Et donc, même ass-agi-nni, fkiɣ-ak-d lḥaǧa weḥd-k, est-ce que pour autant tu as changé ? À partir du moment où je vois pas le changement que tu as fait, si je te donne quelque chose, qu'est-ce que tu vas en faire ? Tfehmeḍ-iyi-d? Sɛiɣ, soi-disant, acu awen-d-fkiɣ akka tura nekkini? Fkiɣ tagi. Lɛibad merra ur stehzayen deg-s. Kečč tebɣiḍ-tt weḥd-k. Akka, ax ad k-tt-id-fkeɣ. Acu ad s-txedmeḍ? Ma yella ad tt-tawiḍ, ad s-txedmeḍ akken i xedmen yakan wiyaḍ, tixer-as kan attan ar wiyaḍ. Mais ma d agella tebɣiḍ ad txedmeḍ autre chose, beggen-d tura. Tura, ass-a, beggen-d belli tu peux faire quelque chose de mieux que les autres. Donc, ma ur d-tbeggneḍ ara ass-agi-nni belli tu es différent n wiyaḍ, amek azekka ara yi-tqennɛeḍ belli tu peux faire mieux que l'autre ? C'est ça. Les élections, par exemple, dagi di Fransa, les élus ur ten-nettwali ara akk, toute l'année ur ten-nettwali ara. Ma ad ḥeḍrent les élections, ad nettwali-ten akk deg imarciyen. Ad ttruḥun ad k-ttaken tiwraqin, voter fell-i, nekkini d lɛali, akk, et cetera. C'est ça. Amek ara yi-tqennɛeḍ? Ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Dagi di Fransa, par exemple. Dagi di Fransa, ad twaliḍ yiwen ixeddem deg le gouvernement pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans. 5 ans deg le gouvernement. Ur ixdim kra. Ad ilint les élections, aparti-is iruḥ, yerra-d aparti nniḍen i yeṭṭfen le pouvoir. Le même i yeqqimen 5 ans deg le pouvoir, ad iruḥ ad ixdem la campagne électorale, u ad k-yini votit fell-i, nekk ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya. Ya winnat, tu étais dans le pouvoir pendant 5 ans, ur texdimeḍ kra. Ce qui veut dire, au fait, 5 snin-nni, juste d awsaɛ, d awsaɛ. Tewsaɛeḍ-d, imir telliḍ akken sur place, ur tesɛiḍ ara aṭas les idées. Armi d asmi k-wexxren deg le gouvernement, i teẓriḍ belli tesɛiḍ les idées. Après, qui je me pose la question, qqareɣ-as, d acu d wigi tura? Est-ce que ad votiɣ neɣ ur ttvotiɣ ara? Le vote, c'est un acte civil. Ça veut dire, je donne ma parole. Mais le problème, i menwa tefkiḍ la parole? C'est pour ça i d-nniɣ tura, lɛebd, ma yella d lɛali-t, d lɛali-t. Ma yella diri-t, ad k-iqqar nekk ad uɣaleɣ d lɛali-yi. Sbin-it qbel tura belli d lɛali-k. Bac ad votiɣ fell-ak nekki. Et il y a aussi l'enseignement qui est très faible en Algérie. Nos étudiants ne sont pas non plus aidés au cerveau, sont tous à l'étranger. Ibrahim Mechkoul. C'est une très bonne idée, c'est une très bonne remarque. Mais la première éducation d imawlan. Imawlan-ik, ma rebban-k-id sur le respect, ma rebban-k-id tettqadareḍ wiyaḍ, tettḥadareḍ wiyaḍ, ur tettnaɣeḍ ara d lɛibad, l'éducation, lkulij trennu-d par la suite. Imagine chaque lɛebd deg uxxam ad irebbi arraw-is dans le cadre du respect. La future génération ad tekker dans le respect. Et donc, ur tekker ara ki llan akka tura. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, lkulij, l'éducation, lkulij, c'est une chose. Mais l'éducation deg uxxam, c'est autre chose. La première éducation, deg uxxam i tella. La deuxième éducation, deg berra. Troisième éducation, d lkulij. Et donc, ass-agi-nni, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ad d-rebbiḍ, ad nrebbi dderya-nneɣ. N'importe comment, ad s-nini tixer kan ad rebben lkulij, ad ɣ-ten-id-qeɛden. C'est pas comme ça que ça marche. Lɛebd-nni, ccix-nni yettwaxelleṣ, il est payé. Ad d-yaweḍ ar din, mmi-k, il est motivé, ad t-isɣer, il n'est pas motivé, kini wexxer yaki. I tuqeɛ lmeɛna-agi deg mmi-k. Aql-i deg ixeddem, deg yiwen ixeddem la boxe, yettawi arraw-is ar din. Yiwen tranquille, wayeḍ yuɛer. Win n tranquille-nni ixeddem les entraînements normal, win i yuɛren akkenni, yettpuni-t l'entraîneur-nni, ini-as ruḥ ad teqqimeḍ dans un coin, ruḥ ad teqqimeḍ dinna. Bon, est-ce que l'entraîneur-nni yeɣleḍ? Ur yeɣliḍ ara. Mačči d nekk ara iṛebbin dderya-k, a winnat. Nekkini txellṣeḍ-iyi bac ad s-sḥefḍeɣ amek i xeddmen la boxe. Ur s-sḥefḍeɣ ara nekki bac ad k-t-ṛebbiɣ, neɣ ad s-kkseɣ ccnafa, neɣ ad s-kkseɣ nnefxa i yesɛa. C'est ça la différence. Nekk nnefxa-nni d ccnafa-nni deg uxxam i tt-id-ttṛebbin. Umbeɛd la suite, lkuliǧ terna-d par la suite. Lukan tura, par exemple, chaque lɛebd ad yili dderya-s normal, ad ruḥen ar lkuliǧ ad ɣren normal, tranquille merra. Ccix-nni, il va trouver plus de temps amek ara sen-yesseḥfeḍ. Tura ma yella ad iruḥ ad yesseḥfeḍ, après ad yettɛeggiḍ, yiwen ad yettberriḥ i tusa, amek i t-tebɛeḍ, yeɛni, a Rebbi? Les parents, ok, mais ils ont plus le temps d'éduquer leurs enfants, il faudrait l'éducation civique. Brahim. Je t'aime beaucoup, Brahim. Aqcic lɛali. Tesɛiḍ les idées, mliḥ. Mais, iwumi ara d-txedmeḍ dderya, ma ur tesɛiḍ ara le temps ad ten-tṛebbiḍ? À quoi ça sert? À quoi ça sert? Tefka dagi. Tefka dagi. Dagi di Fransa. Les allocations familiales. Lɛebd iberkanen, iberkanen, par exemple, sɛun-d arma d sebɛa, tmanya, 10 d dderya. Ẓriɣ dini, ur yuḥwaǧen ara même pas ad xedmen. Ayen i d-ttaken d les allocations familiales, tu ne peux pas imaginer. Donc, ur yuḥwaǧen ara même pas ad xedmen. Donc, imi ara d-yesɛu yiwen sebɛa, tmanya d dderya, čekkarwat-nni a Rebbi, ur ten-yettṛebbi ara. Non. Yettarew-d kan, yettḍeggir ar berra, yettḍeggir ar berra. C'est comme ça. Tu as sauté au monde. Tu as sauté au monde alors qu'on n'est même pas classé ni en Afrique, ni en ce qu'il appelle le Maghreb. Un peu la logique, monsieur. Uksin, Uksin, ad ak-iniɣ lḥaǧa, c'est une, ini-ak, je parle de, c'est une utopie. On a le droit, on a le droit ad imaginer belli Lezzayer ad tqeɛɛed iman-is. Et on peut, yak d ḥaǧa. Wallah, on peut. Ḥeqq Rebbi, lukan chacun de nous ad k-yini ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ḥeqq Rebbi tamurt, ḥeqq Rebbi ma tuɣal ɣer n'importe quel pays du monde. Merci Tariq, moi aussi je t'aime bien. Tanemmirt-ik, Ibrahim. Alors, il y a une différence entre l'éducation et la pédagogie. Et la pédagogie, la démagogie. Nekkni, c'est la démagogie i nessexdam daxel deg uxxam-nneɣ. C'est pas la pédagogie. Et c'est ça la différence. Et donc, l'éducation, c'est une chose. La pédagogie, c'est une chose. La démagogie, c'est autre chose. Donc, ass-agi d acu nessexdam nekkni? Ima neṭṭalay, par exemple, la société amek i d-teffeɣ. Ay, ad d-nini ccix ur ixeddem ara lxedma-s, l'avocat ur ixeddem ara lxedma-s, le juge ur ixeddem ara lxedma-s, win i ixeddmen deg l'administration ur ixeddem ara lxedma-s, infirmier ur ixeddem ara lxedma-s. C'est l'éducation, c'est la pédagogie, neɣ c'est la démagogie? Tu vois, a Michouane, ça. C'est pour ça qu'on a tura nekki, le développement d'une société commence déjà par le développement de la personne. Ass-agi-nni lɛebd ma yebɛed iqeɛɛed. Ad d-fkeɣ un exemple deg uxxam-nwen. Deg uxxam-nwen yakan. Tettxelliṣem trisiti. Trisiti ɣlayet. Est-ce que, par exemple, ad teqqimem deg salon, ad teǧǧem la chambre tecɛel tafat? Non. Ass-a aql-aɣ deg salon, ḥsen s tafat-nni, ad nexdem ciṭuḥ les économies. C'est comme ça qu'on fait. Mi ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ, acɛal tixer-as kan, maɛlic, tixer-as. Kečč i ixellṣen. Akken teẓriḍ lmaḍerra daxel deg uxxam-ik, belli tafat-nni iceɛlen akken pour rien, ad txellṣeḍ fell-as. Tɛelmeḍ belli daɣni, di berra daɣni, ma ur texdimeḍ ara lḥaǧa deg win, yiwen ad tt-ixelleṣ. Soit txellṣeḍ kečč yakan, soit ad tt-ixelleṣ yiwen nniḍen. Exactement, avec le programme qui est changé et islamisé et arabisé. Donc, l'espoir perdu, tuɣal-d l'islam et l'arabisé. L'espoir perdu. L'éducation. L'éducation fait partie de ça. Ass-agi-nni llan imawlan i d-iṛebban dderya-nsen, ils ne sont ni islamisés ni arabisés. Il y a des personnes, anida ṛebban dderya-nsen dans le cadre de l'islam et de l'arabe. Mais c'est juste une religion. C'est juste une religion. Une langue. Donc, mais deg l'islam-nni neɣ deg l'arabe-nni, c'est pas parce que l'islam deg Lezzayer neɣ l'arabisation deg Lezzayer, elle est nulle, que nekkini ad d-afeɣ ssebba belli parce que c'est islamisé et arabisé, et que je m'en fous. Tu vois? Ça, c'est un problème. Quelqu'un qui est islamisé et arabisé, weḥd-s. Ttruḥuɣ ɣer lkuliǧ, ɣareɣ taɛrabt, ɣareɣ l'islam. Oui, ɣareɣ-t. Ça fait partie de l'éducation. Mais ɛla berra, je ne suis pas obligé ad tebɛeɣ l'islam neɣ taɛrabt. Aql-aɣ ass-agi-nni neɣɣar akk, nessen ad nehder taɛrabt, neɣ nessen Leqran, akk, et cetera. Mais est-ce que ça nous a empêché d'avancer ? Ça ne nous a pas empêché d'avancer. Parce que l'éducation, c'est ça, c'est l'éducation. C'est pour ça i d-nenna tella l'éducation deg uxxam, tella l'éducation n berra, tella l'éducation n lkuliǧ. La première base de l'éducation, i d-nenna win azgen la pédagogie, Michel, oui, l'éducation, c'est la pédagogie. Pédagogue. Certains parents sont pédagogues, il y a certains parents ne le sont pas. Donc, imawlan i yellan akken pédagogues, xeddmen dans la pédagogie, ils s'en foutent complètement de l'islamisation neɣ de l'arabisation. Mais winna ara yettqelliben un bouc émissaire parce que, soi-disant, ara iṛebbi arraw-is, ad k-yini, c'est à cause de l'arabisation et de l'islamisation. Je suis désolé. Nekkni, la génération-nneɣ nekkni, yezmer lḥal, on était encore pire. Nekk exact, mais ce Tariq n'est pas d'accord. Il y a une différence entre l'éducation et la pédagogie. Arrête, arrête, arrête. Oui, je suis d'accord. C'est pas parce que je suis pas d'accord yid-wen ur tesɛim ara lḥeqq, neɣ c'est pas parce que je ne suis pas d'accord que sɛiɣ ara lḥeqq. Nekk ɣur-i fkiɣ-awen-d lɛeqliya. L'éducation, c'est la pédagogie. D'ailleurs, dans l'éducation, il y a la pédagogie. Il y a une manière d'enseigner, il y a une manière d'éduquer, et la manière d'éduquer vient de la pédagogie. Non, ma ɣelṭeɣ, init-iyi-d ɣelṭeɣ. L'éducation tedda deg-s la pédagogie. C'est ça. Donc, ass-agi-nni, la pédagogie tettekk-d d'abord deg imawlan-nneɣ. Akken i nebɣa dderya-nneɣ ad réussin. Mais ad réussin, mačči kan di lxedma ad ttjemɛen iṣurdiyen, ad ttawin iṣurdiyen. Ilaq ad réussin daɣen dans l'intelligence. Parce que, iqqar-as winna-nni, on a besoin d'un plus petit que soi. Ass-agi-nni ad nruḥ ad nenɛer yiwen, ad t-nessusef, azekka ad t-naf d netta i d, ad t-naf d netta, yeɛni d netta i ɣ-d-ifken rrezq-nneɣ. Ça, c'est un problème. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, imi ara tḥemmleḍ mmi-k, neɣ ad tḥemmleḍ mmi-m, ma ad tḥemmleḍ arraw-nwen. Donc, di l'éducation-nni, tedda-d la pédagogie. Tura nruḥ ad ntirri sur internet, ad nxedem la différence entre la pédagogie et l'éducation. Acu? Alors, l'éducation étant, selon lui, l'action d'exercer sur les enfants par les parents et les maîtres, une action générale qui est de tous les instants, alors que la pédagogie consisterait non en action, mais en théorie. C'est la même chose. L'éducation et la pédagogie. Tella yiwet c'est la théorie, tella yiwet c'est l'action. C'est la pratique. Donc, c'est pour ça que d-nniɣ, l'une va toujours avec l'autre. Ma ulac yiwet, tayeḍ ur tetteddu ara. Ruḥ tura xdem-as l'éducation i warraw-ik, mais tu la pratiques pas. Ad s-teqqareḍ i mmi-k ttqadar medden, mais ur yettqadar ara. Ma ad s-tqadar, c'est l'éducation. La pédagogie, c'est la pratique. Ini-k, il peut comprendre que ses enfants ne sont pas scolarisés à l'école algérienne pourrie. Bon, l'espoir perdu, waqila, t'as pas envie de débattre, t'as envie d'imposer, mais maɛlic, oui, deux facteurs importants. Voilà, Michouane Assatnek, oui, deux facteurs importants. C'est pour ça que l'éducation et la pédagogie, l'un va toujours avec l'autre. Mais deg la, tenniḍ-as i mmi-k qader lɛebd, ad k-yini d'accord, mais ur t-yettqadar ara, ça veut dire txedmeḍ-as l'éducation, mais ur tettbiɛeḍ ara la pédagogie. Ini-ak lbaz n Ǧerǧer. Il manque la cohésion sociale qui mène au projet du groupe, qui fédère l'intelligence et les compétences ainsi que l'entrepreneuriat. Tanemmirt-ik a lbaz, tanemmirt-ik mliḥ, mliḥ akya. Tecfam asmi wen-d-nniɣ d les associations i izemren ad d-ijmeɛ ccɛeb. Dagi di Fransa, par exemple, dagi di Fransa, yiwen qqaren-as la BVA, Bureau, attends, BVA, bureau, BAV, Bureau d'aide aux victimes. C'est une association, parce que dagini, les victimes, par exemple, mi ara ttwawten, déjà ttwawten, uɣen-tent psychologiquement, uɣen-tent physiquement, yerna ad ttazzalen ar ṭṭebba, ad ttazzalen ar les administrations, et cetera. Donc, l'agresseur, win yewwten, atan yeqqim tranquille, ḥaca ma d asmi ara s-d ɣer la justice, yezmer ad yeṭṭef un bon avocat, yernu iḍerru kra. Donc, la victime-nni, en fait, yečča tiɣrit dans tous les sens. D acu i texdem les associations-agi, BVA-agi-nni, le bureau d'aide aux victimes, neɣ acu i d-winna, eh ben, ttɛawanen-ten dans toutes les démarches. C'est des associations, c'est des juristes. Asmi wen-d-fkiɣ le projet, anda wen-d-nniɣ de la maison de jeunes, elle est gratuite. Nniɣ-awen-d awit-d des avocats, awit-d ṭṭebba, xedmet des réunions, et cetera. Mais vous l'avez pas fait. Justement, il manque la cohésion sociale. Amek i tzemreḍ ad txedmeḍ la cohésion sociale? C'est par des projets. Xedmet un projet, ara k-d-ijemɛen un certain nombre de personnes, bac ad txedmeḍ la cohésion sociale. Mais ma d akken ur tejmiɛeḍ ara lɣaci, comment tu peux faire la cohésion sociale? Tu ne peux pas la faire. Je suis Derzar, j'ai trois enfants. Il est responsable d'une ONG auprès des Nations Unies. La deuxième, il est ingénieur commercial. Le troisième bac 5, il fait ses droits. Ils étaient en Algérie. En Algérie, wallah, il a ramassé les olives. Tanemmirt a Brahim. Ini-k, voilà, ini-k sɛiɣ tlata n dderya. Merra, ils sont très haut placés. Ini-k, mi ara d-ruḥen ar tmurt, ruḥen ad leqḍen azemmur. Tanemmirt. Je comprends très bien ce phénomène. Combien ces enfants sont ici à l'école, j'ai rien. Je comprends très bien ce phénomène. Mais après, bien sûr, vous êtes libre de comprendre ce que vous voulez et je respecte. Ma tennam-d, par exemple, nekkini, soi-disant, arraw-iw deg Fransa, mačči deg tmurt i llan. Je suis d'accord yid-wen. Je suis d'accord. Ɛaceɣ di tmurt. Luleɣ di tmurt, ɛaceɣ di tmurt, ɣriɣ deg lkuliǧat n tmurt, ɣriɣ di l'islamisation n tmurt, ɣriɣ di l'arabisation n tmurt. Donc, iwumi ara truḥem ad thedrem f dderya-w neɣ f dderya-w immigré, alors que nekkni yakan nɛac di tmurt. Ass-agi-ni, est-ce que ruḥeɣ-d ar ɣur-wen, qqareɣ-awen-d ruḥet ad tennaɣem way gar-awen? Est-ce que qqareɣ-awen-d ruḥet, neɛleɣ-ken-id neɣ sxeṣreɣ-awen deg lhedra? Asmi ttcfiɣ ass-agi-ni xeddmeɣ les lives, jamais sxeṣreɣ-as-d yiwen deg lhedra. Jamais neɛleɣ yiwen deg lhedra. C'est toujours dans le débat, dans le cadre du respect mutuel. Est-ce que ruḥeɣ ar lkuliǧ di tmurt? Oui. Est-ce que ɣriɣ ttṛebeyya lislamiya? Oui. Est-ce que s taɛrabt i ɣriɣ? Oui. Est-ce que ffɣeɣ c'est un islamiste arabisé? Non. Non. Parce que tout est là. Alors, Khaled Cheriq, l'espoir perdu a raison dans le sens du conflit. Les parents évitent la religion dans l'éducation, mais l'école algérienne l'impose. Khaled, tura i k-d-répondiɣ, tura ha i k-d-répondiɣ. Ɣriɣ tineslemt s taɛrabt, ur d-ffiɣeɣ ara d ineslem, ur d-ffiɣeɣ ara d aɛrab. Ẓriɣ acu ara k-d-rnuɣ plus que ça. Ass-agi-ni, il y a des milliers neɣ des millions de gens i yeɣran tineslemt deg lkuliǧ, ruḥen même ɣaren même deg leǧwameɛ, ssneɣ-ten nekkini, un certain moment, imawlan-nsen nutni ttẓallan, ttawin arraw-nsen lǧameɛ ɣaren Leqran, ass-agi-ni ur tbiɛen ara tineslemt. Donc, ad tuɣal toujours arma d l'éducation-nni imawlan. Mmi-k, ma yella tessekreḍ-t-id, tesfehmeḍ-as-d d acu d lmunfiɛa-s. Ass-agi-ni, ger-iten d ak-iɛǧeb, ẓid ad k-d-iniɣ, ulac lɛebd ur d-weddiɛ ara deg ddunit. Deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ ar ass-agi-ni. Ddiɣ d iẓeṭṭalen, deg leɛmer t-ẓeṭṭleɣ. Ddiɣ d ikeyyafen, deg leɛmer t-keyyfeɣ. Ddiɣ d isekraniyen, deg leɛmer t-sekreɣ. Ddiɣ d imakuren, deg leɛmer t-ukreɣ. Acuɣer? Parce que baba d yemma, ad ten-irḥem Rebbi, rebban-iyi. Nnan-iyi-d d acu i d lɛali, d acu i diri. Et pourtant, ddiɣ d isekraniyen, ilaq i sekreɣ. Ddiɣ d iqemmaren, ilaq i qemmreɣ. Ddiɣ d imakaren, ilaq i ukreɣ. Mais comment se fait-il ur yukireɣ ara? Ɣriɣ deg lkuliǧ tineslemt s taɛrabt, ass-agi-ni, je suis ni l'un ni l'autre. Comment que ça se fait? Et donc, qqaren-as c'est la force de l'esprit. Ayen ara k-d-ifk baba-k d yemma-k, d ayen ara tafeḍ azekka. Donc, ass-agi-ni ur tezmireḍ ara, ilaq ad tḥebsem. C'est très important. C'est pour qqareɣ. C'est pour qqareɣ, argaz-agi i iruḥen yuɣal di la Tunisie, ur yuɣal ara di Lezzayer. Est-ce que les Tunisiens ifen-aɣ? Est-ce que les Marocains Ifen-aɣ. Ass-agi-nni, les pays touristiques, la Tunisie d Lmerruk, malgré kecmen di la guerre, mais mazal ar d lɛiɣci ttruḥun ar dinna, xeddmen le tourisme dinna. Depuis votre génération, ça a empiré, les parents n'ont plus aucun contrôle sur la scolarité de leurs enfants. L'espoir perdu. Lukan d nekki ur d-kettbeɣ ara message-agi tketbeḍ akka. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que, ccɣel am akken tenniḍ-d, ils ont aucun contrôle sur leurs enfants. I kemmini tura, neɣ l'espoir, ẓriɣ ma d argaz neɣ d tameṭṭut, est-ce que tefkeḍ arraw-ik ar ddunit ur ten-tettabaɛeḍ, ur tezmireḍ ara ad ten-tṛebbiḍ? Depuis votre génération, ça a empiré, les parents n'ont aucun contrôle sur la scolarité de leurs enfants. Ya nekkni zik, ya nekkni zik ttawin-aɣ ar lǧameɛ neɣɣar Leqran. Nekkni zik, nekkni zik neɣɣar ṭṭerbiya lislamiya. Neɣɣar-itt, ɛyuɣ nekkini, ḥkiɣ-d yiwen d live anida Ccix Snusi, i s-qqaren Ccix Snusi, irteɛ, irteɛ, ur nezmir ara neqqim f ukersi parce que ur neḥfiḍ ara tasurt n Leqran. Ini-d nekk tura, anwa tura kkaten la génération en 2022, anwa yewten parce que ur yeḥfiḍ ara tasurt n Leqran? Et donc, la génération-nneɣ, ur teqqaret ara ça a empiré. La génération-nneɣ, imawlan ur ɣrin ara. Kenwi ass-agi, ḥemdullah Rebbi, teɣram. Teɣram, teddéveloppim, tessnem xir-nneɣ, tessnem xir n wid n zik. Et donc, comment se fait-il qu'ass-agi, l'arabisation tebloki-ken? C'est grave. C'est grave, atan l'internet, atan l'internet, atan les réseaux sociaux. Ass-agi, amek l'arabisation neɣ l'islamisation ad k-ibloki, ur tezmireḍ ad tṛebbiḍ arraw-ik? Yaw, le nouveau est trop difficile, trop chargé, c'est pour ça. Michouane, mais Monsieur Tariq n'est pas d'accord que les générations changent, il existe des traits de personnalité. Wallah, Michouane, ar tefkiḍ-iyi-d lḥeqq ma tfaqeḍ. Wallah, ar tefkiḍ-iyi-d lḥeqq ma tfaqeḍ. Les traits de personnalité, d acu-ten? C'est l'éducation. Les traits de personnalité, c'est l'éducation. Kemmi d akken tura keččini, tesɛiḍ les traits de personnalité-inek. Teẓriḍ d acu i tḥemmleḍ, teẓriḍ d acu i tkerheḍ. Teẓriḍ d acu ara sen-telḥeqeḍ i warraw-ik. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli ass-agi-nni wid itebɛen, warraw-nsen tebɛen tineslemt parce que imawlan-nsen ils étaient nuls. Peut-être que ur d-fhimeɣ ara. Mais un trait de personnalité, ça fait partie de l'éducation. Et c'est l'éducation i wen-d-heddreɣ deg ṣṣbeḥ. Khaled Cherik, oui, c'est la réalité, a gma. Attends. Les parents, oh, les parents ont aucun pouvoir de ce qui se passe dans les écoles. D'accord. Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ s teqbaylit. Malgré nɛawed-tt-id yakan, mais maɛlic, ulac fell-as. Tu sais, ma ur nefhim ara, ad s-d-nɛiwed akk i titu, y a pas de problème. Teɛqel, nik, asmi ara teɛqel Faḍma argaz-is. Inik, tu penses, monsieur Tarek, tu mélanges. Ok, si tu veux. Et donc, les parents n'ont aucun pouvoir. Ce qui veut dire au fait, nezmer ad nṛebbi dderya-nneɣ. Comment se fait-il baba i t-iṛḥem Ṛebbi, baba, yemma, baba deg leɛmer tekcem ar lkuliǧ, yemma deg leɛmer tekcem ar lkuliǧ. Amek i aɣ-d-ṛebban, nettruḥ ar lkuliǧ-nni, c'est la même école. Nniɣ-awen-d, deg lweqt-nni tella Leqran. Tella Leqran deg lkuliǧat. Ur ẓriɣ ara tura ass-agi-nni, je ne sais pas, peut-être, je vais me pencher sur ce point. Mais comment se fait-il qu'imawlan-iw ur ɣrin ara, ssufɣen-iyi-d akkagi-nni? Ur sɛiɣ, je ne suis d'aucune religion, je suis d'aucun parti politique, je suis absolument rien. Comment se fait-il kunwi teɣram, teɣram, teffɣem-d akk d lemqam, et cetera, vous n'avez aucun pouvoir sur l'éducation de vos enfants? Il y a un petit bins dagi. Attention, moi je respecte tout le monde, je ne juge pas les parents comme tu viens de le dire. Et tenniḍ-t-id. Rju, rju, tenniḍ-t-id dagi. Bac ad s-ttɛawadeɣ ara kan d-nniḍ akkenni, rju kan Michouane. N'est pas d'accord que les générations changent, il existe des traits de personnalité. De toute façon, tenniḍ-t-id sdaxel deg les commentaires. Tura nekk ur k-d-nniɣ ara que tu as jugé des parents, neɣ tu n'as pas jugé. Tenniḍ-d les parents n'ont aucun pouvoir sur l'éducation de leurs enfants à l'école. Tenniḍ-d les parents. Ur d-tenniḍ ara certains parents. Mačči nekk i k-id-yennan. Yerna, tu es qui pour me dire, si j'étais toi, je vais pas écrire ça. Ouh, ouh. Yerna, tu es qui pour me dire, si j'étais toi, je vais pas écrire ça. Et l'espoir perdu, tu es rentré dans un débat. Si tu ne veux pas débattre, ne débat pas. C'est pour ça i d-nenna bac ad ndéveloppi tamurt, ilaq ad tili la conciliation, la réconciliation. Ilaq ad yili le développement personnel pour développer une société. Mais là, à partir du moment anida, qui es-tu pour me dire ça ? Donc on ne débat pas, on impose ses idées. Famille Daouladia, donc à l'espoir perdu, je te respecte beaucoup, mais à partir du moment anida tkecmeḍ dans l'agressivité, donc on peut pas débattre. Donc, ad nuɣal arma d le sujet i d-nenna, donc l'éducation n dderya fait partie de l'éducation imawlan. Nniɣ-awen-d si zik i d awen-d-nniɣ, d ayen ara tefkem i dderya-nwen, ara wen-d-fken dderya-nwen. Donc ass-agi-ni, ma d agella akka i d-qqaren kra lɛibad belli ur zmiren ara même pas ad sɛun le contrôle, l'éducation n dderya-nsen, c'est qu'il y a un problème quelque part. Donc d wagini i d le vrai problème de la société, mačči d zzit, mačči d lbaṭaṭa, mačči d ṭumaṭic. Parce que ṭumaṭic-nni ma tuɣeḍ-tt-id, ad tt-id-tuɣeḍ i warraw-ik bac ad ččen, bac ad imɣuren, bac ad iǧehden, bac ad fehmen, bac ad ɣren, bac ad ffɣen d leqmaqem neɣ je ne sais pas quoi. Et donc ass-agi-ni, qu'est-ce qui est le plus important ? D taqerɛunt-nni n zzit neɣ d dderya-nwen ? Donc ass-agi-ni, si vous n'arrivez pas à maîtriser, je rectifie, si on n'arrive pas à maîtriser le fameux mot « on ne sait jamais », parce que ça s'applique aussi à nos enfants. Akken ur nezmir ara akken ad nmitrizi zzit-nni daxel tḥanut, ur nezmir ara ad nmitrizi lkulij-nni, ur nezmir ara ad nmitrizi dderya-nneɣ. Parce que nekkini mmi, ma d agla nniɣ-as a mmi, soi-disant, a mmi, ccrab diri-t. Ad iruḥ ar lkulij, sḥefḍen-as f yiman-nsen ccrab, jamais ad isew, parce que baba-s yenna-yas diri-t. Ma d agla, ur s-nniɣ ara mmi ccrab-agi diri-t, yeswa-t, ur zmireɣ ara s-iniɣ d la faute n lkulij, parce que d lkulij i s-yeswan ccrab i mmi. Dagi ara d-nekcem ar l'éducation et la pédagogie. Exactement, l'éducation commence à la maison, pas à l'école. Tanemmirt a Sonia Ḥemmed. Fataɛit, azul fell-awen. Donc, tfehmem-iyi-d a wlidi. Donc, ayen yeɛnan dderya-nneɣ, nuɣal, ma tecfam, hedṛeɣ-awen tikkelt iɛeddan, i d nniɣ-awen-d argaz ma yekkat tameṭṭut-is, wi t-id-iṛebban d tameṭṭut. Donc, ass-agi-ni nenna-d belli ma nenna-d la justice ulac deg Lezzayer, ulac-itt même deg yexxamen-nneɣ. Asmi ara d-nawi la justice deg yexxamen-nneɣ, je suis sûr et certain belli ad tili la justice anda nniḍen. Aujourd'hui, il nous faut une révolution intellectuelle pour libérer les cerveaux. Merci, MS. Amin Sassi, tanemmirt-ik. Voilà. Ḥemmleɣ des commentaires qui sont dans la positivité. Comme aujourd'hui, il nous faut une révolution intellectuelle pour libérer les cerveaux. Mais c'est ça. D ayen i wen-d-qqareɣ, tamurt nezmer ad tt-ndévelopper. Mais ad tt-ndévelopper avec ça. Et donc, nenna-d a wladi, tamurt, lḥirak, ffɣen-d, c'est des millions i d-iffɣen ar berra pour une idée. Zemren les Algériens merra ad ffɣen ar berra pour une autre idée, celle du développement, du respect mutuel et de la justice humaine. Pas de la justice étatique, neɣ la justice divine. C'est la justice humaine. Anda tella la justice humaine? Tella gar-aneɣ nekkni. Tous les parents à Mass Tariq, il y a aucun a le pouvoir de ce qui se passe dans les écoles, même si je me donne la peine et les efforts pour eux, les parents construisent à l'école freinent. A Khaled, d acu ara k-d-iniɣ, je suis d'accord yid-k. Si j'arrive pas à te convaincre, si toi-même Tu ne veux pas être convaincu parce que tu es convaincu du contraire. Je ne pourrai jamais te convaincre. Donc, ayen tebɣuḍ, parce que tayagi d-tenniḍ akkagini, tenniḍ-tt-id mačči d tikkelt, mačči d mertayen. Ama kečči, ama wiyaḍ i tt-id-iqqaren. Tura, ma d agla ad ndewwir juste i tagi, ça sert à rien. Xaṭer, ma nehder f lḥaǧa, ilaq nemsefham fell-as, ad nwet ad nɛeddi. Mais ur nezmir ara ad nettuɣal à chaque fois ar la même chose. Tesɛiḍ, qqareɣ-ak, k-t-id-ɛawdeɣ pour la dernière fois. Imawlan-iw ur ɣriɣ ara. A Xaled, tketbeḍ tafransist très bien. Ṭṭaliɣ deg ṣṣbeḥ bac ad kkseɣ la faute d'orthographe, ur zmireɣ ad kkseɣ, ça veut dire teɣriḍ. Donc, yemma d baba ur ɣrin ara. Ɣriɣ Leqran, ur d-ffiɣeɣ ara d ccix lǧameɛ, ur d-ffiɣeɣ ara d rien du tout. Ɣriɣ taɛrabt, ass-agi ur zmireɣ ara même pas ad tt-hedreɣ, ur fehmeɣ ara même pas kra lehdur. Comment se fait-il keččini ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ la même chose i warraw-ik? Allez, tous les parents, à Mass Tariq, il n'y a aucun pouvoir, exactement. Bon, voilà. Et donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, j'aurais bien voulu, lukan yuli-d yiwen ad idébati, et cetera, mais c'est pas grave, ad s-nɛiwed i tagi. Ma yagi wen-d-qqareɣ tagini, qqareɣ-awen-t-id, mačči zeɛma qqareɣ-awen-d kenwi diri-ken, nekk diri, di lɛali-yi, neɣ qqareɣ-awen-d txuṣṣem nekkini, ḥemdullah Rebbi, neɣ kra. Non, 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 non. Yiwen ufus ur yettṣerfiq ara. Laqen sin ifassen bac ad ṣerfqen. Ça veut dire, ass-agini, aṭas n lɛibad i yellan gar-awen. Tebɣam merra ad tqeɛdem. Tebɣam merra ad tqeɛɛed tmurt, ad tɛicem akk bien, ɣaya akkit. Mais malheureusement, c'est que mačči ḥaǧa weḥd-neɣ nella. C'est tout le monde. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura le partage. Tettpartajim ara. Mačči kan wen tettpartajim. Acu ttpartajiyen lɣaci? Ttpartajiyen la violence. Mais ttpartajiyen ara la pédagogie. Ad nuɣal arma d l'éducation, i fi theddrem akken, et la pédagogie, d tagi. Aql-i heddreɣ-awen-d f l'éducation et la pédagogie. Sken-iyi-d acḥal i k-partager. Partager, mara. Donc, vous n'êtes pas d'accord. Donc, ass-agini, kunwi, vous allez partager la propagande de l'islamisation et l'arabisation dans les écoles, mais vous ne pouvez pas partager l'éducation et la pédagogie de Monsieur Ferkel, même si je n'y connais rien. Certains prennent tout simplement le parti de ne pas penser à l'avenir. Tcay aɣyul azekka nruḥ. Ilaq ad d-naf les solutions pour ce problème, justement. Tanemmirt. Tura, deg ṣṣbeḥ tketbeḍ-iyi-d ur ttrépondiɣ ara, mais tura tketbeḍ une très belle phrase. Ilaq, espoir perdu, nek ilaq ad d-naf les solutions pour ce problème, justement. Tanemmirt. Tagini, ça fait partie d'un premier pas vers le développement personnel et collectif. Ababat ur yettṛebbi ara amek ad d-ffɣen warraw-is. Ababat ur yettwaṛebban ara amek ad d-ffɣen warraw-is. Tout simplement. Donc, l'espoir perdu. Donc, l'espoir perdu. J'aurais bien voulu, s tɛiwdeḍ lecɣal, juste l'espoir retrouvé. Ça serait bien. Mais maɛlic, on accepte. Donc, nenna-d amek i nezmer, ass-agini, c'est chacun de nous. Ass-agini, Lezzayer, ad wen-t-id-iniɣ en toute franchise, Lezzayer gar ifassen-nneɣ i tella. Wellah, wellah a wladi, Lezzayer ar gar ifassen-nneɣ i tella. Gar ifassen, l'espoir perdu, Axel Samir, Malek Saɛdawi, Louza Louza, Khaled Chérif, Amin Sassi, Sonia, merra wid i yellan akka dagi, merra, merra wid i yellan dagini, merra, l'espoir temmurt deg-wen. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agini, ad nruḥ tura dagi ad nṭil, ad nṭil dagi, acu. Donc, 62 partages. Ḥesset-iyi-d ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Azekka, wid i ipartajin, wid i ipartajin, ur nezmir ara ad sen-nreproci belli ils ont pas essayé. Tfehmem-iyi-d? Parce que ils ont essayé. Mais comment ils ont essayé? Ils ont partagé. Partagé l'éducation et la pédagogie. Ils n'ont pas partagé l'islamisation et l'arabisation. Ils ont partagé l'éducation et la pédagogie. Donc, l'éducation et la pédagogie, d tinna ara d-issufɣen la future génération ara iqeɛden tamurt. Azekka ur tettafeḍ ara argaz ara yezzenzen axxam-is, ṭumubil-is, lmelk-is, bac ad s-ixelleṣ les études i mmi-s neɣ yelli-s ad ruḥen ar l'Europe bac ad ɣren. Tfehmem-iyi-d? Ass-agini nesɛa ṭṭebba, nesɛa des ingénieurs, nesɛa des avocats, nesɛa des juges, nesɛa des grandes personnalités. Ur neḥwaǧ ara même pas nruḥ ad neṭṭef un avocat deg anda nniḍen, wakken nesɛa des très bons avocats ɣur-neɣ. Win yebɣan ad tseggem, iseggem iman-is, faut agir avant de subir. Tanemmirt-ik a Asasi. Donc, tfehmem-iyi-d? Donc, je suis très, très content i d-nessaweḍ ar 62 partages. 62 partages, ça veut dire, au fait, on doit prendre conscience d'une chose. C'est que Lezzayer attan gar ifassen-nneɣ. Ḥesset-iyi-d, je sais ce que je dis. Ur d-qqareɣ ara annect-agi bac ad wen-d-iniɣ ataya wihin yeɣleḍ, neɣ wagi yeɣleḍ, neɣ wi... Non, non, nekk ad wen-d-fkeɣ lɛeqliya-w, après wiyaḍ ad d-fken lɛeqliya-nsen, c'est autre chose. Lezzayer attan gar ifassen-nneɣ. Ma ncunji nekkni, ncunji Lezzayer. Ma d agla, la corruption, soi-disant, ad d-fkeɣ un exemple. La corruption i neqqar lḥukuma, avant ad naweḍ ɣer lḥukuma, ad nɛeddi qbel f la corruption deg yexxamen-nneɣ. Gar waytmaten, gar tiyessetmatin, gar wergaz d tmeṭṭut-is, gar imawlan d warraw-nsen, deg la mairie, deg lkulij, gar-aneɣ qbel. À partir du moment nekkes la corruption bu gar-aneɣ, après nqerreb à l'étape supérieure. Mi tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad teqqareḍ d wihin, d wihin, d wihin, alors que kečč yakan daxel i telliḍ. Taqi, je pense qu'en Algérie, il y a beaucoup d'obstacles, guerre civile, guerre de pouvoir, guerre dans tous les domaines, y compris dans les familles, entre parents et leurs enfants, alors, et leurs enfants, parents et leurs enfants, tant que le haut sera pas changé, nous resterons toujours les plus mauvais en Afrique. Aql-i tketbeḍ la phrase-agi uqbel ad tesleḍ la phrase i d-nniɣ taneggarut. Nniɣ-ak, bac ad tcunjiḍ, tzemreḍ ad tcunjiḍ sufella. Change tura kečč. Change deg uxxam-ik. Qqareɣ-awen-d un exemple simple, la justice. Nettru akk f la justice. Neqqar akk la justice diri-tt. Ax akkagini. Mais est-ce que tella la justice deg yexxamen-nneɣ? Argaz ara tafeḍ iḥqer tameṭṭut-is. Est-ce que tella la justice? Imawlan ara tafeḍ ḥeqren dderya-nsen. Est-ce que tella la justice? Tameṭṭut ara tafeḍ teḥqer argaz-is. Est-ce que tella la justice? Argaz ay iḍeggren yemma-s. Est-ce que tella la justice? Gar waytmaten i yettaɣen f lmelkat, yettnaɣen f lmelkat, f lwert, est-ce que tella la justice? Et donc, ur nezmir ara ad nehder f la justice ufella, tant que ur nqeɛɛed ara la justice deg wadda. Ur nezmir ara ad ncunji sufella, tant que nekkni on n'a pas changé. C'est pour ça i wen-d-nniɣ zgellin, tebɣam wa, ad awen-t-id-fkeɣ. Prouve-iyi-d belli tu n'es pas différent. Ass-agi-nni teqqareḍ, awah, wagi ṭṭfen-t lɛibad ur yessinen ara amek ara t-sxedmen. D'accord, ok. Awi-d sken-iyi-d kečč amek ara s-txedmeḍ tura i wagini. C'est ça la seule différence. La différence, c'est que ssneɣ d acu i ilaq ad xedmen wiyaḍ, mi maɛlic ma xedmeɣ-t nekki. D win ara yettɛeggiḍen akkenni f lḥaǧa ur tettwaxdem ara bien, ad tafeḍ netta yexdem-itt anda nniḍen. Mi d acu, nẓerr juste d acu i xeddmen medden, mi ur nẓerr ara d acu i nxeddem nekkni i wiyaḍ. Sagi-nni i d-tekka le problème. La famille kabyle est ravagée par une pandémie de haine. Et oui, oui, Slimane Sghir, il n'y a pas que ça. Il n'y a pas que ça. Le pardon, c'est très important. Kul yiwen ad isammeḥ i wayeḍ. Parce que bac ad iddu yiwen di ddunit, ilaq ad yissin d acu mi qqaren ssmaḥ. Il faut qu'il accepte certaines situations. Il faut daɣen ad iṭleb ssmaḥ daɣen-nni i wid i yexdem lmal. Cfiɣ d nekk zik asmi ara ruḥeɣ ar sbiṭar Alger, xedmeɣ l'opération, ad ẓreɣ merra wid i xedmeɣ merra lmal, iniɣ smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi. Ugadeɣ mi ara xedmeɣ l'opération ad mmteɣ, lɛibad i xedmeɣ peut-être lmal, ahat ur yi-ttsamaḥen ara, Rebbi ad yi-ḥaseb. Et donc, ttɛeddiɣ fell-asen, s kra n win i d-irḍen lḥaǧa ad s-tt-rreɣ, s kra n win d-ifkan taktubt ad s-tt-rreɣ, s kra n win i xedmeɣ lḥaǧa peut-être ahat ad ruḥeɣ ad s-iniɣ semmeḥ-iyi, s wamek ara ruḥeɣ. Maca ad ssizdgeɣ iman-iw, ma ruḥeɣ, ruḥeɣ, sɛiɣ ara yiwen ddnub ni rien du tout deg-i. Voilà. Ad tɛawel ad ya. Tura ma tebɣam ad s-nɛiwed azekka, azekka yezmer lḥal ad nehder cwiya f, ad nehder f yiwen n problème i yellan, ɛyet mliḥ mliḥ, c'est l'autisme. Alors, mais attention, il y a le haut et le bas de la cordée. Celui d'en haut doit entraîner celui du bas. Où sont les intellectuels? Yella yiwen qqaren-as, iɛreq-iyi yisem-is, iɛreq-iyi yisem-is. Ad k-d-fkeɣ un exemple deg-inek. Akka, un exemple deg-inek. Non, ma fkiɣ-d l'exemple deg-inek, ccɣel ma akken zuxxeɣ, xaṭi. Yella yiwen qqaren-as Rebḥi d amɣar. Iɛreq-iyi yisem-is, acu kan, acu kan d-iniɣ, Rebḥi, attends. Rebḥi, iɛreq-iyi, wallah, ar iɛreq-iyi yisem-is. Rebḥi, Rebḥi, Rebḥi. Pierre, Pierre Rebḥi. Raju. Wah, qqaren-as Pierre Rebḥi. Pierre Rebḥi-agi ur iɣer ara. Il n'est pas intellectuel. Enfin, ur iɣer ara. Il est intellectuel, mais ur iɣer ara. Mais mačči d lkulij i t-isseɣren, t-isseɣren d ddunit. Ass-agi-nni ixeddem des séminaires partout dans le monde. Est-ce que pour autant yeɣra? Ur iɣer ara. C'est juste de la connaissance i yesɛa. Gandhi, par exemple, est-ce que yeɣra? Einstein, est-ce que yeɣra? Donc, c'est l'intelligence. Nekkni, la génération-agi, yefka-yaɣ-d Rebbi l'internet, nruḥ ad ndévelopper s l'internet. Nekkni, ass-agi-nni, qqareɣ-awen-d, par exemple, di les partages, anida on va partager sin lɛibad i yettminɛalen, yiwet i iceṭṭḥen, sans pour autant négliger, voilà, ce qu'ils font, les autres, mais l'éducation et la pédagogie, i fi theddrem akkenni, kunwi yakan ad tafeḍ ur tettpartajim ara. Et pourtant, l'éducation et la pédagogie, d tagini ara d-yawin. J'espère tfehmem-iyi-d. Wagi nniɣ-t-id i kra lɛibad. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ḥadret iman-nwen, nɛeṭṭel cwiya, ilaq ad nruḥ ad ngen, parce que azekka nesɛa lecɣal mliḥ, mliḥ. Ay baba, attan d 10. Ad wen-d-iniɣ, iha azekka ad nxedmet une, alors, dans un cas comme dans l'autre, notre avenir reposerait donc entre les mains des dirigeants politiques et religieux et de grands intellectuels. Sliman Ṣṣɣir, xabi ma tebɛeḍ akk zɛan akk. Ttafeḍ tura deg uḍ. I wid, maɛlic, ɛawed-as i live-agi, twaliḍ, la, c'est un peu tard. Bon, maɛlic, ad ak-d-expliquer une autre fois. Kečč, tu n'es pas un dirigeant politique ni religieux. Nekkini, je ne suis pas un politicien ni religieux. Wid i ipartajin la vidéo-agi, ils ne sont ni dirigeants politiques ni religieux. Ils ont partagé, ils ont cotisé au développement culturel de notre pays, dans l'éducation et la pédagogie. Donc, ass-agi, ur nettraǧu ara un politicien neɣ un religieux bac ad yi-développer, ad développer iman-iw s yiman-iw, u ad développer arraw-iw, bac arraw-iw, la future génération, ad développer un pays. Désolé d'être un peu pessimiste, je ne vois aucun avenir. Ça va venir, inchallah. Ça va venir. Acu teẓram, ma yella ternam plus de 62 partages, bac ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant. 62 partages toujours. Mais quand même, c'est pas mal, 62 partages. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Nekkini ttgardiɣ toujours un espoir belli la société-nneɣ ad tdéveloppi, yerna je suis sûr et certain belli ad tdéveloppi. Axaṭer ass-agi-nni, win yesɛan les moyens, peut-être ahat meckin di l'étranger, win ur yesɛan ara les moyens, il est obligé, win ur yesɛan ara les moyens, il est obligé ad ixdem le nécessaire bac ad iɛic bien di tmurt-nni. D acu ilaq ad nekkes awal-nni, on ne sait jamais. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ihi, ar azekka, et à la prochaine. Bonne nuit à tous.